La soustraction des possibles de Joseph Incardona, lu par Damien Viteka. Odile est partie, laissant une odeur persistante de Chanel numéro 5, parfum qu'il associe aux femmes d'âge mûr. Même si Carole Bouquet est à peine plus jeune que lui, il se verrait bien dans la pub où elle susurre à l'homme de sa voix un peu rauque « Tu me détestes, n'est-ce pas? Dis-le que tu me détestes. » C'est un sentiment troublant, très troublant. Parce que moi je te hais tellement. Je crois que je vais en mourir, mon amour. Aldo répète ces mots face au miroir de la chambre à coucher. Il se regarde les dire, il se scrute, s'imprègne de lui-même jusqu'à s'enlacer. Alors il quitte la chambre et déambule pieds nus sur la moquette écrue, le peignoir en soie noire du mari sur le dos. Il ferme les yeux et se laisse guider par la sensation que lui procurent ses pieds s'enfonçant dans la laine filée, profonde comme du gazon. Masqué par l'effluve du Chanel, il porte sur lui l'odeur essentielle d'Odile, l'odeur de la femme en rut, l'odeur de son pouvoir. Il descend dans le living, allume toutes les lumières. Il voudrait qu'on le voie usurper ce territoire, que les voisins médisent et commèrent derrière les haies de tuyas aussi hautes qu'un premier étage. Mais à quoi bon? Ici, tout le monde s'en fout. Ici, on blesse et on est blessé, on trompe et on est trompé. C'est devenu tellement confus, si courant, tellement banal qu'on s'isole par inertie, par privilège. Le luxe, c'est l'espace. Aldo soulève le couvercle du Bösendorfer, appuie sur les touches du clavier au hasard, des plus basses aux plus aiguës. Intrigué, il plaque une sorte d'accord avec ses 5 doigts, fait pareil avec l'autre main, provoquant un son cacophonique et dément. Il s'imagine s'asseoir et jouer. Au lieu de ça, il recule, incompétent et humilié. Un tas de monde lui échappe, autant de sous-ensembles souterrains et hors de portée de son champ visible, ce qui l'effraie, ce qui lui fait penser que le tennis et les femmes riches, ça peut encore durer valablement une quinzaine d'années, qu'il doit se dépêcher, car après, il n'aura plus rien, ni la jeunesse, ni le sport auquel se raccrocher. Il flâne encore, regarde le tableau accroché au mur, abstraction surréaliste qui ne lui évoque rien, si ce n'est un sentiment de vide et de perte. Il se raccroche aux photos, une série de piscines avec des femmes et des hommes autour, bronzés et souriants, des gens qui deviennent personnages. On sent l'unité du privilège et de la richesse. Cela évoque des attitudes et des postures, un témoin des classes sociales supérieures s'effaçant derrière son objectif. Et Aldo ne comprend pas pourquoi acheter des photos de ce que l'on est déjà, de ce que l'on représente. Il quitte les images, monte les 3 marches du salon en dénivelé, prend une queue de billard accrochée au mur et sort une paire de billes d'une poche latérale. Tire, manque son coup. L'extrémité de la queue a laissé une fine trace de craie bleue sur le feutre vert. Il ne prend pas la peine de remettre la queue en place. Ce n'est plus de la flânerie, ça devient de l'errance, la main glissant sur le mobilier lustré noir ou blanc, le reflet de sa propre silhouette se perdant dans les multiples facettes d'une sculpture en bronze. Aldo saisit un lourd flacon en cristal, le débouche, hume. Se verse une dose de cognac dans un des verres à disposition sur le meuble bar. Il ouvre la boîte à cigares, en choisit un de taille raisonnable, le coupe, l'allume dans un nuage à peine gris. Il ne lui reste plus qu'à s'effondrer sur un des nombreux divans moelleux. Il ne lui reste plus qu'à attendre. Il pourrait essayer le jacuzzi, la piscine extérieure encore chauffée, les habits du mari dans l'armoire, ses chaussures, ses cravates, le frigo américain fournissant la glace pilée, la Jaguar dans le garage, le pistolet caché quelque part pour se tirer une balle dans la bouche. Aldo ferme les paupières, respire, fume et exhale. Il essaie d'apprécier son cigare qu'il doit rallumer plusieurs fois, un goût de cendre dans la bouche. Termine son cognac et, à la fin, il se lasse. Là où rien ne lui appartient, le plaisir est gâché.